Pukulan bayangan kah? Pukulan naga bersusu? Naga apa tuh? Terlambat, terlambat. Itu ada bantal ya. Tadi kita bikin masih. Kanapa? Suruh dia kaluar. Seng tau dia. Seng, masih bikin mati. Masih seng bisa bikin bagini. Makanya orang serang dia, dia bikin. Iya, harusnya dia angkat, bisa ke belakang. Makanya satu kali diserang backhand, dia setengah mati. Coba lah, kasih lepas lah, pulang. Harum pake doping kayaknya. Itu sudah masuk, dia masih kuat. Kalau tengah dia kan dia. Dia main. Dia kasi dia bola susah. Ih. Nah, ini. Woi, besok libur kantor. Masuk, masuk, masuk. Besok libur kantor. Ternyata beta seng dudu di kantor. Minum, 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 minum. Biar lu. Indah. Lari, lari, lari. Orang su lala. Bae kamu baku lawan deng itu, katong baku lawan deng dong stenga mati. 28-30. Kalah. Sampe dia su barenti dua kali, katong masih main. Main ketiga kali, katong masih main. Biasa tadi ada ini terus, bagus. Betul, betul. Kan 42 tuh, setengah mati. pulang. Orang mau pulang. Ambil. Lari ka sana, beta jaga ini. Masuk. Ada. Bola bale tarus. Ya, itu boleh seng bale lai. Bagus. Manis sih. Bagus, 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 bagus. Iyo, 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 iyo. Keren, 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 keren. Mantap, mantap, mantap. Aman. Jauh. Om, om dulu aja nih. Yang penting, kamu kan? Ya. Apa? Keras lai. Su balumpat itu pukul saja. Su balumpat itu to su rugi.